¿A cuántos le ha pasado de instalar aires ya hace tiempo y no darse cuenta de esto, tomar la base en la que viene la parte inferior de la condensadora? Lo pones en la pared y ahí lo marcas, no tienes que medir nada, y te queda un espectáculo. Vi hace poquito y ya lo puse en práctica. Un espectáculo ahí como quedó. Es un motivo.